Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн председателӗпе Лев Кураковпа тата «Моя империя» журналӑн тӗп редакторӗпе Сергей Суслинпа ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Михаил Игнатьев Лев Куракова тата Ваттисен канашӗн членӗсене республика правительстви йышӑнса пыракан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене витӗм кӳрсе пынӑшӑн тав турӗ. Социаллӑ политикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Чӑваш Енре паян ку енӗпе тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Экономикӑпа промышленноҫри лару-тӑру та лайӑхланать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре вӑтам ӗҫ укҫи 30 пинрен кая пулмалла мар терӗ. Ку енӗпе пирӗн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Унсӑрӑн ҫамрӑксем ют хуланалла туртӑнӗҫ, терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ «Моя империя» журналӑн тӗп редакторӗпе Сергей Суслинпа тӗл пулнӑ май кӑҫал Раҫҫейри экологи, Чӑваш Енри Ашшӗпе Амӑшӗ ҫулталӑкӗнче чылай мероприяти ирттерме палӑртнине каларӗ. Журнал Чӑваш Енри правительство ӗҫ-хӗлне, республикӑри паллӑ тата ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан предприятисемпе организацисене анлӑ ҫутатса парать. Михаил Игнатьев пичет изданийӗн коллективне малашне тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.